Үмитикитенче хүрбэ сыл Таатта улуһун сүүрбэ сэттэ ыалыгар саҥа дьиэлэнэр үөрүүнү тосхойдо. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программаннан саҥа дьиэлэммит ыаллары кытта биһиги Таататааҕы устар бөлөхпүт көрүстэ. Жанна Бурмистрова кэпсиир. Үтүө күнүнэн эһиги Таатта сонуннарын көрөҕүт. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программа чэрчитинэн бу сылларга Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ барыта 32 эргэ уопсай дьиэ көтүрүллэн 11 саҥа дьиэ дьэндэйдэ. Манна 200 чека ыал көһөн киирдэ. Бу курдук үрүскэн үөрүүнү бүгүн сүрбэ сэттэ ыал билиэҕэ. Дьоллоох түгэни күргүөмүнэн бииргэ үллэстэр туһуттан Нестеровтарга дьүөгэлэр мустан малааһын маанылаах сандалытын аһын бэлэмнииллэр. Алаадьы буһан сырдьыгыныыр, сыалаах эт хоточчу кырбанан өрөһөлүү ууруллар. Тэлгэһэҕэ мин уопсайга улааппытым, төрөөбүтүм. Уруккуттан кыра эрдэхпиттэн билэр хасиаттарым буоллаҕа дии. Ол иһин онно уже тутуспутунан бары ол хаҥа дьиэбитигэр такаары бүгүн үрүүлээх күммүтүн үллэстэ олорбут бу аспытын астаан. Чопчу биһиги дьиэбит көһөрүн туһунан күһүн соһуччу соҕустук истибиппит дэһэллэр, аҕыйах мүнүүтэнэн саҥа квартира күлүүһүн тутаары долгуйа олорор дьиэ хаһаайкалара. Бэйэм этэргэ диэри биэс оҕолоохпун. Ол иһин бына бары, бары долгуйа, бары үөрэбит бириэмэ. Ваннаны мечтайдаабыппыт, благоустройканы мечтайдаабыппыт бачча хайда эмискэ баай туолан хаалла. Наһаа үчүгэй. Тутан таһаарбыт монтажный кооператив дьиэни 5 сыл устата көрөбүн-истэбин, итэҕэстээх буоллаҕына туоратабын диэн эрэннэрдэ. 108 мөлүйүөн сууммалаах үс мэндиэмэннээх толору хааччыллыылаах дьиэ сүрбэ сэттэ квартиратыттан сүрбэтэ икки хостоох, үс квартира үстүү хостоохтор. Спартак Алексеевич дорообо, дьону саҥа дьэрэмэккинэн эҕэрдэлиибин. Квартира хас хостооҕуй, бэйэҥ хас оҕолоох аҕаҕыный кэпсээ. Дорооболорун, бу еще бая саҥа квартира бердилер. Квартирабыт икки хостоох, бу зал хос буолар, кухнялаах, манна буоллаҕына ванна, ванната туалета туспа-туспа, подсобный хостоох, уонна ити утуйар хос баар. Отон хаачырдаһы үөрэн-көтөн хыччаҕытыы хаһан көһөн киириэх курдуккутуй? Үөрэн бөҕө буолла. Биһиэхэ бу хаҥа дьыллааҕы подарок курдук буолар. Оттон олохтоох дьаһалтаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Оттон билигин биир бастаан хууйабыт, тарыыбыт, онтон ремонт кэнниттэн бу чугас кэмҥэ көһөн киириэхтээхпит. Үүнэр сылларга бу көстөр икки мэндиэмэннээх уопсай дьиэ барыта көтүрүллүөҕэ. Ол эбэтэр 2019 2025 сылларга Ытык Күөлгэ 54 уопсайтан 431 ыал саҥа квартираҕа киириэҕэ. Манан сонуннары түмүктүүбүт, эфиргэ көрсүөххэ диэри.